Мин аатым Сахайаана. Аныгы үйэ тэтиминэн биир сиргэ хатанан олорон үлэлээбэт буоламмын, аан дойдуну кэрийэбин, атын норуоттар култуураларын кытта билсэбин. Ол сылдьан төрөөбүт тылбын тарҕатабын, саха норуотун баай култууратын дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрэбин, кэпсиибин. Төрөөбүт тылбар тапталым, кинини өрө тутуум барыта хос эбэбиттэн саҕаламмыта. Кини 100 сыл анараа өттүгэр эдэркээн кыыс ааҕар балаҕаҥҥа олорон сахалыы алпаабытынан ааҕарга, суруйарга үөрэнэр. Кинини үөрэппит уолчаан эбэм дьоҕурдааҕын таба көрөр, кэлин сүрэхтэринэн сөбүлэһэн алаһа дьиэ тэринэллэр. Хос эбэм салгыы үөрэҕин ыһыктыбакка, устунан учуутал буолан, сэрии сылларыгар оҕолору ааҕарга, суруйарга үөрэтэр. Кини үөрэххэ талаһыытыгар библиотека төһүү күүс буолар. Мантан ыла төрүттэрим библиотеканы кытта ыкса ситимнэһэллэр. Хос эһэлээх эбэм оҕолорун кэрэҕэ-сырдыкка угуйан, мин эбэм үрдүк үөрэх кыһатын баһылыыр. Киниэхэ билии киинэ, библиотека иккис дьиэтэ буолар. Саха суруйааччыларын айымньыларын олус биһирээн ааҕар. Кинигэҕэ тапталы эбэм салгыы төрөппүт оҕотугар ийэбэр угуйар. Ийэм кэлин тыл туругун сүмэтин үөрэтэн, чинчийэн, лингвист учуонайга тиийэ үүнэр. Сайдыы күүһэ баһылаан, библиотека электроннай эйгэҕэ көһүүтүн саҕахтарын көрөн, онон туһанан кини научнай үлэтэ куйаар ситиминэн тарҕанан улахан биһирэбили ылар. Ити курдук 100 сыллааҕыта хос эбэм алпаабыты үөрэппититтэн ыла биһиги дьиэ кэргэн көлүөнэтэ ааҕыыны аргыс оҥостон, библиотекаҕа иккис дьиэлэнэн саха тылын баһылаан кэллэхпит. Төрөөбүт төрүт тылбытын көлүөнэттэн көлүөнэҕэ илдьэ сылдьарбытын тохтоппокко, ситимин быспакка, мин оҕолорум, сиэннэрим эмиэ саха тылын билиэхтэрин, үөрэтиэхтэрин баҕарабын.